Kardom, Nilimonjerong Pipi, Pinibirta, Arjuponikta. Dokmoka Forest Range ke parlo, lang chitung ke dam atowar adung aku ngalong pen ke ong dung thengpi ke ne ponlong. Phaikuni ni phai siar ni aron re pen kang huat thengpi do pusi. Dokmoka Forest Range ke parlo, lang chitung ke dam atowar ajo malong. Bokolia Forest Office atum joy pen birtalong si Bokolia Forest Office atum lapen. Dokmoka Forest Range atum chelang pet pen adi maklong an pali dam si ke ong dung ador ke so athengpi ne ponlong lo. Labang so thengpi alang tum tata mobile agari humthom ne ponlo. Hitia long adora teng pulo tangte lak thom ador doji pusi Baburam Singh nar pen pachini pon laben munit atum aphan ke ne ponlong le detlo. Sita memo munit ahem phu chini detlo pulo tangte arona teng pen insai ponji pusi pachini pon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Dak Dokmoka Western Range Dokmoka angkangalo Bokulia ikon bit keparlo Langcitung puadim Langcitung pen prai 7-8 kilometers dolang la songbong long si joy pen abir talong lo pasi pinilitum Dokmoka Western Range la pen nitum Bokulia ikon bit celang pet pen lawang so nitum stapen nitum lawang so joy pen bir talong so lahai ke plak tang theng pi do upu se arjulong lo tasini tum lawang so nang khuruk lo nang ri lo nang tarlib lo nitum a theng pi bang longpon lo nanti labang solong nang tum las theng pi kene pono las so theng pi malik tuman mande ke plak tuman nanti tum nepon long ma nitum ladak nang keli aporan bang ke theng pi ke plak ba theng pi ke komatong nang ke bine labang bang phu bhan tum pang thek ponong le pen nitum chet thek ponong le nanti kado kue nanti tum kuan se pini theng pi ne ponong nitum ladak total 300 baga pisa theng pi nitum pini nitum konbit office long che ponong po nitum non tata mobile home ni ponong elo non tata mobile home bang non lut bom lo nanti tum las so theng pi ke pon pen market rate pen langnam prote kuan bakle pola kado kue non aro mateng pulang te maximum 3 lakh 10,000 baga theng pi dolo la nanti tum las so theng pi non bid office long che pon det pen nanti tum la ke kope sistet poma mande kopi lo claim poke kalang lo lagi ni tume lagi forest ahor mulo lagi ni tume sis back pol ke ni tum non office pon pon tum arona teng pen forest ek teng alo teng pen tum aso teng pen sis po ni tum lagi ni tum custody lo se do por sa teng pi laso penap di lom jong si laso theng pi ne la ke ne theng pi punang chekrong bang jong si do pro tang te nang li tum pine nang li tum department pen action kan do ina jong si la so theng pi ni tum nong wi pon det pen penap ba penap di jong si abang phu jong si nang cheklang ham putela so bang phu ban kin legal action en kok athile ke chong hu penak lo non nang li tum long kan men sila theng pi non gari hum thom polo nang li tum long kan men sila so theng pi pangrum pon long lo long thom baga dim dolo la long thom ben bang thom hem phu jong si ne penam nang cheklang polo tang te la bang thom man nang li tum action en jima en po lage athelang tum ge lage thang forest department ben thang kacherap arona tang abi pin ben salang tum joy ke kang huwa kam se klem lo mate posela tuman ke jong se nang cheklang no putra tuman legal action do po lage sar nang limen ka nilimen Baburam Singh nar nili Bokulia ekon bid long bid officer lo peni tum staff dolo de range office pen Samsung ti arang li tum pen serap cheto se pini la bangso theng pi bang ni tum recovery long lo APHLC atum REVJJM Nicole Soroy aphan kachiki modun APHLC Racharia song Hamren constituency Socheng constituency atum pen Hamren hithi kimi multi utility building hojai along kechengsi kachiki mopon pining an alangli ingdeng troke brake thom an ame kichi plengtanglo kachikimo amai along Hamren constituency dunmeipu Birsing terang Socheng constituency along Saihem chunbang bangthongkep sose arat atum chiki modun
JJM Nicole Sorayapan Saru Sarhang atum tami apur kimo kachini atum penang andolang. RV JJM Nicole Soray Matit James Soray Mohan Nicole Soray alang lilaki father of 6 schedule. Tribal atumapan isi kerai apai song lasi prek jam hampang asong rachari asong lapen Karbiang Long Autonomous Council penta chikimo pon sikime pusi terang asang hopen ninjepon. Ladak hamren hiti kimia long hamren rong sotia long ilitung EPSLC atung kacing nang ko kalam thi bangela phelo ilitung mapan 6 sidul arlo karbi lapet inglong asuapan kirai ke kom aron nangji punang ke hangti lapen nang kacesong pi abang pu ilitung kacing honmai Reverend JJM Nikosroy alangli kichi arni ilitung kacike modun alangli amahang ke theke harokre sir kebra harokre narkep kebra pli lapian alangli kaci mekeci mate kaci void tu aningkan lake harokre sir kebra pokebra sir keb pini ason lo November isiar ni lasi nilitum hamren lapian soceng pen celang pet si labang so asa yang deng bang deng pon lo lasi alang lipan nilitum cokemo bom jilang EPHLC penta lapen lasolong nili kipukang tung bangke EPHLC chot kali asong kapre katum setame labangke cokemo seta henuni ilitum karbi lapen inglong aso akai anke athe ilitum pan kirai ke kom aron atang ta alang li penajok ilitum pan isi aron ake mia pan angli kitanglo ilitum pan kangpai kisum pen katejok ia pan isi apai kangpai ason si alang li nang klem pitikanglo lase alang li ke udam nang pulote khasia ke setame karbi lapen akaprek tribe satu makan alang li akang hon kepi lapen ajok si alang li amhang dutik cesong tekang lo lapen isi ning du galama bangke alang li pini armiason kaciwoy penajok ilitun inglong asu atung abangke akan hok hitan lo pinyar ni alang li le dulang pasonte ilitung alang li penajok ilitung makan anso si kam kiti na klem pilang menik stame Reverend JJM Nikosroy amahang kavidet penajok itum akalukso na bangke dukoklo ati anso si alang di klem tikang lang doan si tami alang di ci unang koklo kasi pini November Bormanthi ME School along Arnisi Apartment Community Festival ke pamanpon Phaikuni ni phaisiar ni ada por phai kep apor Bormanthi ME School pen chepater piponsi methang school aklam along Arnisi Apartment Community Festival peman ponlo bangso Community Festival ke paman pon along ada por phai kebra achitim apor cultural rally tami armu tami chijeng pon kangpu pon ovi kimi KCS unit meipu ake hyperina ing hipi pensi ingpu ponlo sonsi Bormanthi ME School lothan bangdo anche tongdon apithu ason son lo charli bom klim somar atumpen methang apindeng sumpot lunkan jepaklang ponsi labangso Community Festival mesen pen pachun pon buka jan pen sar koru be Karbiang Long News